Íslendingabók gerð ekk fyrr spískupum varum Þorlaki og Kalli og sjún ekk baði þeim og samundi presti. En með því að þeim lingaði sva að hafa eða þar viðra áka, það skrifaði ekk þessu við sama far fyrr undan andar dálu og konunga afi. Og jón ekk því mér varð síðan kunnar og nú gjur sagt að þessi eina þeirri. En hvað gér missagt í fríðum þessum, þar skuld að hafa það heldur sannara rjúnisk. Ísland byggðisk fyrst úr Norvegi að dagum Haraldsins harfagra, halvdanar sonar í svarta í þann tíð að allun og talu þeirri teins fóstrum míns, þess manns kunna spagastan, sonar Íslefs biskums og Þorgils fadurbróður míns, Gelis sonar, langt munni fram, og Þóriðar Snorredóttur góða, bæði var margsbank og óljúkfrú. Ívar, Ragnarsson Lúðbrókar, leindreipa Eyjóðmund inn helga englagónung. En það var 870 vetra eftir búrð Krist, að því rinnit í sáhu hans. Ingólfur heit maður Norrún, sannlega sagt að fyrir fyrst þaðan til Íslands, þar Haraldur inn harfagri var 16 vetri gamal, en í annat sinn vann vetrum síðar. Hann byggði súður í Reykjavík. Þar Ingólfs hóði kallar fyrir ástan myndagseyri, sem hann kom fyrst að land, en þar Ingólfsfell fyrir vestan Álfossa, hann lagði sína eigua síðan. Í þann tíð var Ísland viði vaksind í miðli fjalls og fjaru. Það varu hermenn kristnir þegar norðmenn kalla pappa. En þeir fóru síðan af ránd að við að þeir vildu ekki vera her við heiðna menn og leyndu eftir byngun írskar og bjallur og bakla. Að við mati skilja að þeir varu menn írskir. En það varð far manna mikil mjóng út hingað úr Norvegi til þess uns konungrin Haraldur bannaði að við að honum þóndi landáðna nema. Það sattusk þeirra að þand að hver maður skilja gjaldi konungi 5 ára, sá ekki veri frá því skiljiðr og þaðum fyrir hingand. En svo sagt að Haraldur veri sjá tíka vetra konungr og yrði atriður. Þá hafa umhaf verið að gjaldi því nú kallat landárar. En þar galsk stundum meira en stundum minna, uns Ólafur inn dýri gerði skjörn að hver maður skildi gjaldi konung í halva mark, sær fyrir að miðli Norvegs og Íslands, nema konur eða þeir mennir hann nami frá. Sva sagði Þorgelus Gelisson. Land það kallat Greenland, fansk og byggðisk af Íslandi. Eiríkri inn ráði heitt maður breiðfjörskr, fór und heitan þangand og namðar land síðan kallaður Eiríksfjörður. Hann gaf nafna landinu og kallaði Greenland og hvað menn það myndu fjúsa þangat farar að landið endi nafna gund. Þeir fundu þar mannavistir, bæði ástra og vestra að landi og keimla brot og steinsmiði þand, aft við maskiljar þar hafði þess konar þjóð varði þar Vínland hefur byggt og grunlendingar kalla skrælinga. En það var hann tók byggva landin, 14 vetrum eða 15 fyrir kristni kvæmi herra Ísland, að því satanli fyrir Þorgeli Gelisjunni að Grunlandi sjálfur fjölgði eiringi innum ráða und. Ólafur Rengs Tryngvason Ólafssonar, Haraldssonar íns harfagra, kom kristni í Norveg og að Ísland. Hann sendi hingan til lands prest þann hitt þangbrandr og herkendi mannum kristni og skýrði það alla við trún tóku. En hálfur að síðu Þorsteinsson leitt skýrask snýmhendis og hjaldi Skeggjason úr Þjórsardali og gýtsur inn hviti Tetsson, Ketilbjarnarsson frá Mosfelli og margir hofðingjar aðrir. En þeir varu þó fleiri í gegna meldu og neittu. En þar hann hafði her verið ein vetur eða tva, það fór hann að bránd og hafði vegt her tva menn eða trjá, þar hann hofðu nýnd.
En hann sagði konunginum Ólafi er hann kom ástra. All það er herr hafði yfir hann gengið og leit urvend að herrmjúni kristni einn takask. En hann var við það reyðra mjöng og kallaði að landa meða eða drepa var að landa fyrir þar þar voru ástra. En það sumarit sama kvamu undan heðan der gitsur og kjaldi og þáðu það undan við konungin. Og heitu honum umsýslu sinni til að nýja leng að herr yrði einn við kristninni tekin og leyndu sér ekki annars vann en þar myndi hljúða. En et næsta sumar eftir fóru þeir ástan og prestur sá þormóðri heind og kvamu það í vestmanna eujar djú vikur varu af sumri og hafði allt farinsk vel and. Svakvað tetra þann segir sjálfra var þar.